Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi dongo go na Nickerie go opo dri nyun kantoro di a wroko anu di den e kari waterschap sa gebroiki. A wroko anu disi e luku sroisi, gotro, ala sani di de fanowdu fu a leisgron kan kisi nofo watra. Presidenti Chandrikapersad Santokhi langa den sroto fu den dri kantoro disi ini anu fu a tiriman fu a wroko anu disi, Masra Rajender Kumar Ramadhin. A proyekti disi bigin tu yari di Donau baka psa nanga a marki fu meki Sranan pran moro aleisi, ma owktu fu gi Sranan a presi di mus moro bun leki den tra kondre. Ministri Kenneth Amoksi dongo go na Nickerie pe a hori wan nyunsuman kon makandra fu gi den Nickerie nyunsuman moro info abra fa sani e waka, difrenti tori taki. Ministri Kenneth Amoksi di ben taki nanga a regio komandanti fu Nickerie taki a breiti fu yere taki owktu ini Nickerie a zero tolerance beleid, leki fa den e kari en, a no meki beleid e wroko drape tu, den teki en na anu. Ibri dei dan ala sani di psa na ini a operasi disi den naki waya go na foto fu taigi korpschef nanga trawan fa a tori don. A proyekti food basket di mu sorgu taki mofinawan kan bai den ala dei fanowdu sani pikin bunkopu e go anga langa. 27 fu april di psa de, presidenti Chandrikapersad Santokhi opo a di fu fo food basket na ini Nickerie. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki disi sa sorgu taki a folku sa hori moro moni na ini den saka fu man du tra sani di de fanowdu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.